วัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ leh caˇ mehˍ dawˬ mehˍ peuˬ ve law k'o le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ leh maˇ zuhꞈ e sheˍ k'o, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la sheˍ mehˍ. Aˉ meh haˉ law k'o maˇ g'a mawˬ daꞈ ve le aˉ meh haˉ htaˇ. Aˉ meh haˉ chaw aˉ nyi htaˇ heh hk'awꞈ k'ai leh, iˉ shiˍ miˬ te a ve, iˉ shiˍ cehˬ a nyi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ g'awˬ ti hkui a ve chaw awˬ poˬ htoˇ, aˬ miˍ g'awˬ toꞈ peuˬ leh, naˆ hkeuꞈ naˆ tawˇ heh hk'awꞈ laˇ ceh te a laˇ ve le. Nyi ma kaꞈ hk'a luˬ e yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te laˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, nyi ma taˇ luˬ k'oˆ laˇ ve, ha k'aˉ jaˇ k'oˆ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ha lehˬ htaˇ kaꞈ teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve le. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ kaꞈ teˇ geh nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ chiˇ maˇ baˬ aˉ laˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve naˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hkehˉ ca kuiˬ awˬ k'ai aˉ leh awˬ caˉ leh k'awꞈ la leh aˉ loˇ k'ai kiˇ jaˇ. K'ai kiˇ jaˇ. Laiˉ g'aˇ nawˬ heh aˬ miˍ tuꞈ a ve g'a mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ ha k'aˉ jaˇ leh awˬ te laˬ ve k'oˆ laˇ ve le laiˉ g'aˇ. โทรศัพท์ te laˬ leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ha lehˬ htaˇ ceh tiˉ teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve maˇ heˆ law le teˇ hpaˍ law k'o, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ htaˇ kaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh teˇ geh nyi ma luˬ laˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ law le maˇ chiˇ maˇ baˬ aˉ laˇ. G'uiˬ htaˇ teˇ geh g'a ga g'uiˬ leh hawˬ htaˇ kaꞈ teˇ geh g'a ga hawˬ laˇ law le awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve nyi hk'aˇ suh jaˇ mehˍ, maˇ chiˇ maˇ baˬ aˉ laˇ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e teˇ yanˇ htaˇ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ kaꞈ, maˇ chiˇ maˇ baˬ leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ kaꞈ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˉ meh haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ maˇ g'a tawˆ la ve le. A loˬ, heh hk'awꞈ k'ehˉ leh k'awꞈ la leh, nyi ma hk'a luˬ e te leh awˬ, huiˬ kaꞈ huiˬ jaˇ laˇ ve le aˉ nyi htaˇ chaw heh hk'awꞈ k'ai leh, huiˬ jaˇ laˇ leh aˉ meh aˉ htaˇ uˉ k'oˍ kaꞈ k'awꞈ naˍ laˇ ve, uˉ k'oˍ naˍ laˇ leh aˉ meh htaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ maˇ g'a tawˆ la ve mehˍ. Aˉ meh htaˇ laiˉ g'aˇ maˇ mawˬ k'oˆ leh awˬ g'aꞈ ca chehˇ law le. Yoˬ le aˉ meh aˉ htaˇ maˇ tawˆ la ve mehˍ. Huiˬ kaꞈ huiˬ jaˇ leh, aˉ nyi htaˇ le uˉ k'oˍ kaꞈ naˍ laˇ ve, aˉ nyi htaˇ heh hk'awꞈ k'ai leh, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ e leh, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ teˇ k'o awˬ hkehˇ la-oˬ naˉ. Te yaˇ laˬ-oˬ le hk'aˬ maˇ kuˬ hawˬ kaꞈ, iˉ suhˍ cehˬ k'awꞈ teꞈ la g'a ve aˉ heˆ leh, te yaˇ laˬ-oˬ le te yaˇ laˬ-oˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yoˬ. G'uiˬsha maˇ chiˇ maˇ baˬ laˇ taˍ le yawˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ. Hk'e k'o nyi ma luˬ kaꞈ, luˬ htaˇ k'o g'a luˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, nyi ma luˬ jaˇ leh tu maˇ gaˬ gaˬ oˇ hk'e tuˉ k'o maˇ heˆ naˉ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ. Iˉ suhˍ cehˬ ti ve chi kaꞈ le, haꞈ k'aˉ law mehˍ iˉ suhˍ cehˬ kaꞈ gu hkeh a miˍ tsuhˆ pehˍ laˇ ve mawˬ k'o le haꞈ k'aˉ law le. Neˇ hui awˬ to ti a ve htaꞈ pa taw. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Facebook fan page hpawˇ 398 g'aˇ gaˬ-oˬ law. Hk'e k'o YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ le naˍ. Oˇ YouTube hpawˇ kaꞈ 124 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ viˉ ma na tehˉ maˇ k'oˆ, caˬ heh maˇ k'oˆ le, viˇ viˇ miˇ niˇ van le, ยังเล่าเอ๋อ ภูมิสิทธิ์ นาแจ๋ Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga share laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Aˉ poꞈ kaꞈ cawˬ peh jaˇ heꞈ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ dawˇ nawˇ hk'awꞈ ca pawehˇ luˉ awˬ lawˉ pui teˇ pawˆ dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ te tawˆ ve kaꞈ cawˬ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ nyiˇ hk'oˆ shehˆ hk'oˆ kaꞈ hpehꞈ awˬ le. G'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chaw paˇ oˇ paˇ loꞈ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ chehˇ awˬ mehˍ. Teˇ peu-eˬ chehˇ piˇ a ha le chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ. Nawˬ hui kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ hkawˇ awˬ ha kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ le. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ doꞈ message hpawˇ feu laˇ law le awˬ bon uiˍ jaˇ hto laˇ ve. Awˬ hkeh taˍ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi hk'e cawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw chiˇ haw moˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ le neˉ hui tawˍ daꞈ leh awˬ puˍ g'aˇ g'a k'ai tuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o, neˉ hui awˬ to g'a g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ awˬ tcuhˉ cehˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ aw teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ cehˬ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ cehˬ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Haw jaˇ laˇ leh g'a k'oˆ ve poˬ htoˇ haw jaˇ ceˇ, zuhꞈ kaꞈ maˇ g'a-o ceˇ haw jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ k'o gawˬ e cawˬ ceˇ mehˍ le. Chehˇ sha jaˇ k'oˆ la ve yoˬ. Taˇ vaˇ law k'o mvuhˇ cha chiˆ leh haw ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o le gawˬ lehˬ cawˬ chehˇ-aw k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ maˍ laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le laiˉ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ fuiˍ la chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le shawˉ pawˍ ha pa suhˉ hiˉ nyi te leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo teˇ peuˇ loꞈ la tuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve naˉ. Hk'e k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ peuˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ k'awˇ nyi hk'a gaˬ k'oˆ a ve law mehˍ. Nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ meuˆ chiˇ veu laˇ leh le, chi teˇ hkui Laˇ mvuhˇmiˬ leh, Laˇ mvuhˇmiˬ leh Vietnam mvuhˇmiˬ hpawˇ loꞈ la chehˇ-oˬ ceˇ le, gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo law k'o, mvuhˇ awˬ hpaˆ Iˍsaˍ hpawˇ awˉ lawˉ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ k'o le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ kaꞈ teˇ te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ laˬ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o le, laˬ k'ai tuˬ ve awˬ ti awˉ lawˉ peuˇ loꞈ la ve lehˬ le, mvuhˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hpaˆ Iˍsaˍ hpawˇ law mehˍ. Peuˬ aˉ k'o kuˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw leh kuˉ hteꞈ hpawˇ, teˇ g'aˇ k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh le, ha pa suhˉ hiˉ nyi law k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ awˬ จังหวัดพะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ hpawˇ law mehˍ. Ngaˬ hui ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ mehˍ haw sawˉ le maˇ k'oˆ a mawˬ le, ha pa suhˉ hiˉ nyi awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ heˆ law. Hk'e k'o, ha pa suhˉ k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ law k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย อุตรดิตถ์ le awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Sa taˇ htaꞈ nyi ve law k'o le, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ peuˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย hpawˇ leh จังหวัดตาก hpawˇ lehˬ, ha pa suhˉ k'awˇ nyi htaˇ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Suhˉ nyi htaˇ cawˬ ve yoˬ le, oˇ hk'e htaˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ mehˍ haw sawˉ le, ha pa suhˉ k'awˇ nyi htaˇ gaˬ la tuˬ k'oˆ a ve law mehˍ le. Chi teˇ hkui maˇ gaˬ la sheˍ. Chi teˇ hkui chaw mawˇ hpaˆ Iˍsaˍ hpawˇ awˉ lawˉ loꞈ e law. Teˇ g'aˇ k'o le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw k'awꞈ te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ha pa suhˉ k'awˇ nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ law k'o kaꞈ 20 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 30 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ naˉ le, a ciˉ maˇ ve awˬ mvuhˇ awˬ hpaˆ Iˍsaˍ hpawˇ leh awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw leh kuˉ hteꞈ hpawˇ law mehˍ 30 40 เปอร์เซ็นต์ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ k'oˆ a ve law le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Mvuhˇ haw hk'a piˍ pa puiˉ ve yoˬ. Neˉ hui chaw yaˇ ve nyi ma piˍ pa ve hk'a shuˍ le, meuˆ laˬ chehˇ ve mvuhˇ haw hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ piˍ pa k'ai puiˉ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui dawˇ law jaˇ ve le, ngaˬ hui ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ mehˍ haw sawˉ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ puiˉ leh laˬ laˇ k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jiꞈ mui duꞈ ehˉ chi teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ keu chehˇ ve htaꞈ le hkeh la g'a tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ baˬ hpawˇ taˇ tawˆ e ceˇ mehˍ le. A yiˇ uiˍ ve awˬ lawn maˇ cawˬ law k'o, a shu yawˇ aˉ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ ceˇ, yiˍ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hoˆ chehˇ k'oˆ ve law mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui neˉ hui shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ le jiꞈ mui duꞈ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kanˉ te kuiˬ หน่วยงาน teˇ hpaˍ geh awˬ lawˬ hkawˇ ve ceˇ le. Ngaˬ hui kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw htaꞈ aˉ hk'aw chehˇ a leh kanˉ te tcuh k'oˆ ve naˉ, work from home, teˇ nyi te tcuh k'oˆ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, aˉ nyi yaꞈ nyi chaw jaˇ jaˇ ve mehˍ le. Mehˆ kaꞈ ngaˇ maˇ gaˬ la yoˬ le. Awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e piˇ a nyi, hk'awꞈ hk'aw kaꞈ hpeh naˍ jaˇ le, mehˆ suhˍ kaꞈ hpeh naˍ jaˇ. Chi lehˬ le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma behˇ huˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ jaˇ e ve le. Mehˆ suhˍ kaꞈ chi feu feu kaꞈ nyi mawˬ maˇ g'a oˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui mvuhˇ hk'aw shaˉ biˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ toꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi htaˇ ngaˬ kaꞈ le iˉ shiˍ miꞈ te a ve hko ehˉ hk'aw ca g'uiˇ nyi ve chaw, aˬ miˍ toꞈ ba peuˬ law le. Heh teˇ piˇ piˇ ve kaꞈ, iˉ shiˍ cehˬ te a ve awˬ ha cehˬ hehˉ le te keu a ve maˇ moˍ cehˬ, avocado cehˬ, maꞈ paoˍ cehˬ, vaˇ cehˬ le, vaˇ cehˬ kaꞈ te a ve mehˍ le, vaˇ tu chawˇ e ve caˇ tuˬ ve naˉ, oˇ ve kaꞈ te a ve yoˬ. Aˬ miˍ chiˇ pehˍ peuˬ law le. Nyi ma hk'a luˬ e yoˬ le. Aˉ nyi htaˇ heh hk'aw k'ai a ve, a lo mehˆ g'uiˬ kaꞈ laiˉ jaˆ tawˆ a oˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ te a laˬ oˬ le. Hk'aˬ hk'e maˇ kuˬ hawˬ kaꞈ, te a ve suhˍ cehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ tiꞈ la g'a-o ve htaꞈ pa taw, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, aˬ miˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'aˆ ve ceh tiˉ yoˬ le. Aˬ miˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a g'aˆ ve law. Heh kaꞈ maˇ te caˇ jaw leh awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ te a ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui kaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve naˉ. Hk'e k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, aˬ miˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'aˆ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ nyi a nyi ve chaw le, ngaˬ heh ceˬ heh jaˇ awˬ hk'aw le, hk'aw kaꞈ laiˉ maˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ k'ai peuˬ law mehˍ. Po htoˇ teˇ hk'aw hk'aw aˬ miˍ toꞈ a ve naˆ hkui naˆ htawˇ e le, aˬ miˍ toꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma teˇ hpaˍ chi hk'e te maˇ ve law le. Ca te maˇ g'a-oˬ le. Nyi a nyi ve chaw nawˬ dawˇ tuˉ hk'aw hpawˇ kaꞈ le nawˬ ciˇ haiˉ awˬ naˉ, อำเภอแม่ฟ้าหลวง hpawˇ le dawˇ tuˉ hk'aw teˇ maˬ maˬ ve kaꞈ aˬ miˍ g'awˬ toꞈ ve aˬ laˬ hk'e hiˉ ha lai hk'e toꞈ tsuhˇ veu awˬ lawn ceˇ. Oˬ le, nawˬ dawˇ tuˉ hpawˇ naˉ, อำเภอแม่ฟ้าหลวง hpawˇ le nawˬ hpawˇ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ jaˇ law mehˍ. Aˬ miˍ toꞈ k'ai a ve awˬ lai htaꞈ shawˍ ve law k'o, hiˉ ha lai hk'e le แม่ฟ้าหลวง hpawˇ nawˬ ciˇ haiˉ hpawˇ aˬ miˍ toꞈ baˬ k'ai awˬ lawn ceˇ mehˍ le. อำเภอแม่ฟ้าหลวง hpawˇ ceh tiˉ heˆ mehˍ le chaw, awˬ kaˍ awˬ nyu a ve aˬ maˇ pawˇ daꞈ heˆ naˉ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ jaˇ law mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ ga daꞈ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Shaˉ mvuhˇ pehˍ la yoˬ le. Mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma pehˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ oˬ ve lehˬ aˬ miˍ tuˉ keu ve htaꞈ pa taw hpehꞈ tawˆ la ve diˇ diˇ law mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le, Manˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui yawˇ hui geh awˬ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ haw shaˉ le, mvuhˇ haw shaˉ chaw miˬ tcuhˉ tawˍ ve maˇ cawˬ k'oˆ ma. Miˬguiˬ tuˉ k'o le ngaˬ hui teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ awˬ kaˍ feuˍ daꞈ ve cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw chaw le miˬ tcuhˉ awˬ kaˍ feuˍ daꞈ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ tuˉ a la kaꞈ neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve yoˬ. Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ tuˉ a la kaꞈ le Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ loꞈ e ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ tuˉ a la kaꞈ le Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ loꞈ e ve yoˬ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le นายก kaꞈ Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ leh Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kanˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ le jeˬ daꞈ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te leh, teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ le aˬ miˍ tuˉ ve chi teˇ hpaˍ g'a ga jehˇ a laˇ tuˬ naˉ, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la jaˇ-oˬ, chehˇ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le นายก kaꞈ Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ve le awˬ hoˉ awˬ naˬ leh Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ oˬ ve mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma tawˆ la ve chi lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ aˬ miˍ tuˉ keu ve htaꞈ pa taw hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ hkui lehˬ aˬ miˍ taˇ tuˉ mehˍ. 30 nyi awˬ ha pa Iˉhpriˍ ha pa chi awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh ha taˍ ve mehˍ. Tuˉ ve law k'o hkawˇ hpiˆ kaꞈ heh jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ ca te mehˍ, shu maˇ mawˬ dawˇ leh taˇ te le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw kaꞈ yuˬ g'a ve, ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ, aˬ miˍ hk'aw tuˉ keu ve chaw aꞈ naˉ yuˬ g'a ve law k'o lehˬ, shu a yiˇ te leh muiˉ kaꞈ muiˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Kawˆ jaˇ mehˍ le, hkawˇ hpiˆ heh jaˇ. Teˇ hkui hawˬ a maˇ heˆ g'uiˬ a maˇ heˆ k'ai paˆ le. Taˇ te tehꞈ tehꞈ te awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ shaˉ g'a g'awˬ ve, ngaˬ kaꞈ shaˉ g'a g'awˬ ve le. Teˇ geh mvuhˇ haw ehˉ htaꞈ coˇ leh shaˉ g'a g'awˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh maˇ ga daꞈ ve law k'o, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui shaˉ g'awˬ maˇ g'a laˇ k'o, le ngaˬ hui awˬ to kaꞈ shaˉ mvuh pehˍ la ve yoˬ le. Chi teˇ hkui naˬ ve chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jeꞈ mui duˬ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ awˬ lawn. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le tu la nawˇ la leh teˇ geh g'a ga haꞈ shaˉ daꞈ k'ai tuˬ loˍ jaˇ awˬ lawn mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Te leh kaꞈ le, ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ lawn k'o kaꞈ le, chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ yaˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, caꞈ poˍ a liꞈ kawꞈ taˍ kaꞈ jawˇmawˇ mvuhˇ yeˬ te tuˬ awˬ pon naˉ, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma a ciˉ hpaw a laˇ k'o le, mvuhˇ naw ma moˍ a ciˉ hpaw a laˇ k'o, caꞈ poˍ a liꞈ kawꞈ taˍ g'aꞈ taˆ e leh, cuˇ awˬ moˍ aꞈ naˆ tsuhˇ ca bawˆ keu piˇ leh mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Jawˇmawˇ ve mvuhˇ yeˬ k'oˆ ve naˉ, te tuˬ caꞈ poˍ a liꞈ kawꞈ taˍ laiˉ hkeh gu hehˇ a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ heˆ law k'o lehˬ le, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma chi teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui behˇ daꞈ maˇ g'a-oˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ puiˇ laˬ laˇ k'o lehˬ, g'a e ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ leh jeꞈ mui duˬ ehˉ chi teˇ hpaˍ, PM 2.5 k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ a ve aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, mvuhˇ hk'aw shaˉ jeꞈ mui duˬ ehˉ hk'aˇ ฝุ่น PM le, 300 taˍ leh 500 awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ nyi ve ngaˬ hui shuˉ liꞈ 13 hk'awˇ dawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ mvuhˇ hk'aw shaˉ g'a mvuhˬ keu chehˇ ve ceˇ. Teˇ nyi ve a shuˉ liꞈ 13 hk'awˇ hk'e dawˬ chehˇ ve hk'e le ceˇ mehˍ. Shuˉ maˇ dawˬ ve chaw kaꞈ shuˉ dawˬ ve hk'e le k'ai ve yoˬ le. Awˬ chi hpoꞈ kanˉ te huiˍ jaˇ ve naˉ, 300 taˍ leh 500 le tehˆ g'a taˍ ve mvuhˇ hk'awˇ shaˉ liꞈ jeꞈ mui duꞈ ehˉ chi hk'e maˇ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to teˇ nyi ve a le shuˉ liꞈ 13 hk'awˇ dawˬ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ hk'awˇ shaˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ loꞈ e ve ceˇ le. Mvuhˇ hk'awˇ shaˉ awˬ tawꞈ ma naˉ le. Hk'e te leh, mvuhˇ hk'awˇ shaˉ 201 taˍ leh 300 awˬ hk'aw lo law k'o le, teˇ nyi ve a ngaˬ hui shuˉ liꞈ dawˬ ve htaꞈ shawˍ tehˆ law k'o le, k'awˇ loꞈ hk'e dawˬ ve hk'e maˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. 200 taˍ leh 300 awˬ hk'aw lo le, shuˉ liꞈ k'awˇ loꞈ hk'a gaˬ dawˬ ve hk'a shuˍ ehˍ k'ai ve ceˇ. 151 taˍ leh 200 law k'o, hkawꞈ hk'awˇ le shuˉ liꞈ hkawꞈ hk'awˇ hk'a gaˬ tehˆ g'a ve ceˇ. Oˇ hk'e maˇ dawˬ ve hk'e le k'ai ve ceˇ. 100 taˍ leh 150 law k'o, shuˉ liꞈ teˇ nyi ve a awˇ hk'awˇ dawˬ ve, 51 taˍ leh 100 law k'o, shuˉ liꞈ teˇ nyi ve a nyiˇ hk'awˇ dawˬ ve hk'a shuˍ ehˍ ngaˬ hui maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'awˇ shaˉ awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ neˇ hui awˬ to hk'aw lo shaˉ g'a g'aw loꞈ e chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ law mehˍ. Shuˉ maˇ dawˬ kaꞈ awˬ chi hpoˆ naˍ ve le, awˬ chi hpoˆ hk'aw lo maˇ le a naˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'awˇ shaˉ jeꞈ mui duꞈ ehˉ chi teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ keu maˇ ve htaꞈ pa taw, shuˉ maˇ dawˬ ve chaw kaꞈ shuˉ dawˬ ve hk'e le, maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'awˇ shaˉ awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ neˇ hui awˬ to hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ loꞈ e ve yoˬ. Nyi a nyi sheˍ le. Ngaˬ hui shuˉ dawˬ ve naˉ le, teˇ nyi ve a 13 hk'awˇ gaˬ k'o jaˇ-oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ hawˬ shaˉ chi teˇ hkui teˇ nyi ve a hk'aˬ hk'e ma tehˆ g'a chehˇ le k'oˆ k'o le, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ hk'awˇ shaˉ le jeꞈ mui duꞈ ehˉ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ law mehˍ le. Maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'awˇ shaˉ le jeꞈ mui duꞈ ehˉ teˇ hpaˍ tehˆ g'a taˍ ve hk'aˬ hk'e ma tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo 400 hpaˆ hk'e chehˇ a law mehˍ le. Mvuhˇ hk'awˇ shaˉ le jeꞈ mui duꞈ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ leuˉ k'ai ve naˉ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la-oˬ leh k'oˆ k'o heuˆ la jaˇ-oˬ ve yoˬ le. 200 300 taˆ e laˇ kaꞈ jaˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui 400 hpaˆ hk'e chehˇ taˍ law ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi hk'e taw taw maˇ g'a hpfuhˇ maˇ g'a hkanˍ jaw heꞈ ceˇ. Hk'e k'o maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'awˇ shaˉ jeꞈ mui duꞈ ehˉ chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo beh hoˆ taˍ ve chi nyi a nyi law k'o le, a laˬ hk'e 100 pa pa gaˬ-oˬ law ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'awˇ shaˉ jeꞈ mui duꞈ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ g'a g'awˬ keu chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ngaˬ hui dawˇ a ve aꞈ kehˉ kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law mehˍ le. Maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'awˇ shaˉ jeꞈ mui duꞈ ehˉ chi teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ law k'o laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ maˇ naˍ piˇ a law k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi oˇ naˍ laˇ k'o g'aˇ hteꞈ dawˇ mawˬ k'ai ve mehˍ. Chi hk'e te a leh chi hk'e te naˍ ve law k'oˆ leh le g'aˇ hteꞈ dawˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ dawˇ mi leh g'aꞈ maˇ mi la mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, aˬ miˍ taˇ tuˉ laˇ, shaˉ g'awˬ maˇ g'a la yoˬ, shaˉ mvuh pehˍ la yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ law teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ ve lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ. Suhˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ, suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi suhˉ nyi te leh suhˉ peuˬ teˇ nyi hk'a gaˬ kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ chi htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu hehˇ ve yoˬ. Le mawˬ htawꞈ kaˇ chi daꞈ ve le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ hk'e ma maˇ cawˬ tcuh gaˇ leh awˬ ngaˇ pui seˇ hk'e yawˇ yaꞈ la tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve ceˇ. Le mawˬ htawꞈ kaˇ chi daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo mawˬ htawꞈ kaˇ chi daꞈ leh chaw suh chaw naˬ ve maˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ nyi le le kaꞈ chaw suh ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ leh, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi le shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi piˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ la ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui pawehˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tzuhˬ dawˬ sha caˇ le sha puiˉ puiˉ a ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve caˇ ve le chi teˇ hpaˍ kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law le naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ e ve a naˍ hpehꞈ k'ai la ceˇ mehˍ le sha puiˉ puiˉ a ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve le oˇ hk'e teˇ hpaˍ caˇ ve law k'o le, a lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ-oˬ haw jaˇ maˇ hkanˍ g'aˇ-oˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Yehˬ miˉ hu a puiˉ k'awꞈ loꞈ la lo le yehˬ miˉ hpaw tehꞈ leh Haw jaˇ dawˇ leh, yehˬ miˉ hpaw teh a ve maˇ k'awꞈ hpehꞈ-aw le. Puiˉ k'awꞈ loꞈ la, puiˉ k'awꞈ cheꞈ laˇ ve chaw, yehˬ miˉ k'awꞈ hoˆ a ve le. Hk'e k'o tawˇ k'awꞈ yaw k'ai yoˬ le. Teˇ pawˆ lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. A shehˍ htaˇ law k'o, hk'e taw maˇ haw jaˇ dawˇ leh yeunˇ hkanˍ dawˇ a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ meuˇ maˇ g'a la-oˬ le, shaˉ g'awˬ maˇ g'a-oˬ le. Hk'e te leh, teˇ hkui k'awꞈ hpaw a shaˍ le. Le yaꞈ shehˍ htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo teˇ nyi le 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 ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ mawˬ htawꞈ kaˇ hteˇ daꞈ leh suh ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw guiˇ ve kanˉ jehˇ ve yoˬ le. A shu a shu kaꞈ kanˉ jehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le te caˇ te dawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ te meh a leh caˇ le. Vaꞈ shaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve a naˍ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon maˇ daꞈ ve law k'o kaꞈ naˍ paw pawehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ to kaꞈ suh la ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpfuhˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ, yuˬ veu laˇ leh le shaˍ teꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ maˇ kaꞈ teˇ nyi le le awˬ hpfuhˇ taˍ laˇ ve le kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ gaˬ la pa niˇ gaˬ leh, a lo lo a tcuhˉ yaw laˇ cawˇ ve k'awꞈ taˆ e ve le teˇ nyi ve 50 sa taˇ 60 sa taˇ le naˍ maˇ kehˉ suh haw leh เบนซิน teˇ moˍ taˆ ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve naˍ maˇ ดีเซล le yaꞈ nyi ha pa suhˉ suhˍ nyi awˬ hk'aw lo teˇ liˆ ve aꞈ 50 sa taˇ hk'e k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le naˍ maˇ ดีเซล awˬ hpfuhˇ law k'o, 33 baꞈ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˇ ve 34, 35 chi aˉ ve mawˬ jaˇ-oˬ ve yoˬ le naˍ maˇ ดีเซล teˇ moˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ liˆ ve aꞈ le 50 sa taˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve le chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Teˇ yaꞈ taˆ kaꞈ teˇ yaꞈ yawˇ yaꞈ la laˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn tehꞈ suh a sheˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le naˍ maˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui kaˇ le naˍ maˇ maˇ keu ve naˉ, naˍ maˇ maˇ keu leh aˬ ma keu ve le k'oˆ k'o le, kaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า chaˆ ve naˉ le aˬ miˍ ไฟฟ้า chaˆ chaˆ leh g'aꞈ toˇ ve teˇ pawˆ chaˆ ve 300-400 kiˉ lo hk'e g'aꞈ k'ai gaˬ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le kaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า htaꞈ yehˇ ve teˇ hpaˍ hawˇ g'a maˇ k'ai chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ-oˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ sehˉ hkeh hk'e ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ vuiˬ tcuhˇ-oˬ law ceˇ mehˍ. Kaˇ le naˍ maˇ maˇ keu ve ไฟฟ้า htaꞈ yehˇ ve kaˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ laiˉ hpawˇ daꞈ ve law le hk'a dehꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ yanˇ lehˬ le naˍ maˇ mvuhˇ hk'awˇ naˆ tawˆ-e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaˉ g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hk'awˇ dehꞈ naˆ tawˆ-e ve naˍ maˇ tuˇ baˬ ve teˇ hpaˍ le mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ aˬ miˍ ไฟฟ้า law k'o naˍ maˇ keu ve aꞈ kehˉ hkeh ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le naˍ maˇ keu kuiˬ ปตท. hk'e ve law k'o le aˬ laˬ hk'e teˇ kaˬ le le kaꞈ, kaˇ naˍ maˇ keu tuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ le kaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า chaˆ tuˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ kaꞈ teh a laˇ-oˬ law mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, kaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า htaꞈ yehˇ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'aˇ hteꞈ yehˇ maˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le aˬ miˍ chaˆ kuiˬ awˬ ti te-oˬ ve naˉ le, 110000 kaꞈ hk'e te g'a-oˬ ceˇ. Kaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า htaꞈ chaˆ tuˬ ve naˍ maˇ keu kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo le naˍ maˇ keu ve kaˇ keu kuiˬ cawˬ ve hk'a shuˍ le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, kaˇ le ไฟฟ้า chaˆ tuˬ ve kaꞈ teh tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui 110000 kaꞈ hk'e teh g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ แบตเตอรี่ teˇ hpaˍ toˉ k'o a tcuhˉ hk'aˆ heꞈ law k'oˆ ma le. แบตเตอรี่ teˇ hpaˍ a tcuhˉ hk'aˆ law le kaˇ ไฟฟ้า chi kaꞈ yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o pawˇ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ hehˉ mehˍ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ hawˇ g'a ve kaꞈ hawˇ g'a maˇ k'ai awˬ lawn mehˍ le. Nyi a nyi ve chaw 100000 laˬ hkeh hk'e hawˇ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ le. Kaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า htaꞈ yehˇ ve naˉ, 100000 laˬ hkeh hk'e hawˇ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. Nyi a nyi ve chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui te tawˆ la g'a ve awˬ 100 ve aꞈ 30% hk'e te tawˆ la g'a chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. 2573 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ ไฟฟ้า htaꞈ yehˇ ve kaˇ teˇ hpaˍ le, 25000 hkeh hk'e te tawˆ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law ve ceˇ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ lehˬ le kaˇ naˍ maˇ maˇ keu ve naˉ le aˬ miˍ ไฟฟ้า htaꞈ chaˆ ve kaˇ teˇ hpaˍ law k'o, teˇ yanˇ naˍ maˇ maˇ peuˬ maˇ naˍ maˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le naˍ maˇ kaꞈ maˇ peuˬ maˇ. Nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ maˇ daꞈ ve mvuhˇ haw shaˉ maˇ hpehˇ tawˆ la le ngaˬ hui shaˉ g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ hpawˇ daꞈ ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve teˇ yanˇ a tcuhˉ cha heꞈ ve chaw le, aˬ miˍ chaˆ ve awˬ yanˇ yehˇ maw ve teˇ yanˇ le, nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ law k'o battery le maˇ daꞈ laˇ k'o pa ve awˬ hpfuhˇ a tcuhˉ hk'aˆ a law k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˇ maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le chaw yehˇ maˇ laˇ k'o, te tawˆ la ve awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ k'ai tuˬ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui g'a nyi heˆ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ suhˍ sheˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, kaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ sha jaˇ law ceˇ naˍ maˇ peuˬ laˇ ve teˇ ha pa teˇ nyi hiˉ peuˬ ve kaꞈ le, kaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า law k'o teˇ ha pa ve ngaˇ ha kaꞈ maˇ peuˬ law tehꞈ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve kaˇ le naˍ maˇ keu ve kaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi nyi tehˆ nyi a laˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ chehˇ ve hk'a suhˍ naˉ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve สปต. hpawˇ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma le, Ceˇ maiˍ สปต. hpawˇ chehˇ ve ceˇ. Yawˇ chi awˬ mawꞈ htawꞈ g'aꞈ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh, hpuiˇ g'aꞈ cheˆ piˇ ve law le hk'e te leh, yawˇ mawꞈ htawꞈ g'aꞈ k'ai chehˇ ve a, hpuiˇ pawˆ keu a laˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ kaꞈ hpuiˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ k'ai ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo shaˉ leh sheˍ-oˬ ceˇ mehˍ. Mawꞈ htawꞈ shaˍ kehˬ g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpuiˇ htaꞈ mawˬ ve law k'o le, a yehˇ yehˇ g'aꞈ mehˍ. A ma te leh k'o hpuiˇ pawˆ keu a laˇ k'o, hpuiˇ kaꞈ naˍ nawˬ kaꞈ naˍ ve mehˍ le. Nyi a nyi sheˍ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ สปต. hpawˇ chehˇ ve ceˇ. Mawꞈ htawꞈ g'aꞈ leh hpuiˇ tawˍ a laˇ leh hpuiˇ htaꞈ htiˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ awˬ to kaꞈ suh ve ceˇ mehˍ. Mawꞈ htawꞈ shaˍ kehˬ g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ a yiˇ uiˍ jaˇ ve, uˉ cuˬ pehˇ mawꞈ k'aw nawˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a hk'awˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi hpfuhˇ e k'ai ve oˇ kaꞈ ceˇ k'ai ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ k'ai ve ceh kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ g'a suh la ve le. อุบัติเหตุ k'oˆ ve chaw maˇ dawˇ maˇ gaˬ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawꞈ htawꞈ shaˍ kehˬ tcuhˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo uˉ cuˬ pehˇ mawꞈ k'aw nawˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'awˆ le hk'e te leh, hpuiˇ mawˬ ve law k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ taˇ g'aꞈ geh, a yehˇ yehˇ g'aꞈ k'ai le hpuiˇ g'aꞈ tawˍ a laˇ k'o, hpuiˇ ceh naˍ ve maˇ heˆ. Neˇ hui mawꞈ htawꞈ g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ naˍ kaꞈ naˍ leh suh kaꞈ suh la lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ sa taˇ chi teˇ lawn hk'a dehꞈ na mehˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ yoˬ. Laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve บัตรคนจน mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ ve teˇ moˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ. Oˇ ve teˇ moˍ law k'o g'aˇ hteꞈ ca k'awꞈ ยืนยันตัวตน le g'a htaˇ hk'a gaˬ. Hk'e te leh peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo อุทธรณ์ te a ve teˇ moˍ law k'o kaꞈ le, hk'a dehꞈ ca g'a k'awꞈ chehˇ nyi mehˍ. อุทธรณ์ te hpehꞈ ve teˇ moˍ chi ข้อมูล maˇ cawˇ ve gu pa ve teˇ moˍ maˇ heˆ awˬ lawn mehˍ. อุทธรณ์ te ve teˇ moˍ chi le, nawˬ ข้อมูล cawˇ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ nawˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a leh le, ce aˉ ve teˇ moˍ k'oˆ lo naˉ le, oˇ hk'e teˇ moˍ ceh tiˉ law mehˍ le ยื่นอุทธรณ์ hpehꞈ ve. Hk'e te leh le ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน leh awˬ ข้อมูล gu peuˬ ve naˉ teˇ yanˇ le le kaꞈ cawˇ peuˬ yaꞈ hk'aˇ ไม่ผ่านเกณฑ์ k'oˆ laˇ ve teˇ moˍ le nawˬ awˬ to leh awˬ บัตรคนจน awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ geh a ve teˇ moˍ law k'o naˉ le teˇ moˍ law k'o, haˆ ca ยื่นอุทธรณ์ ceˇ. ยื่นอุทธรณ์ ve chi lehˬ le ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa g'uˇ suhˍ g'a te peuˬ ve ceˇ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ law k'o, บัตรคนจน le ไม่ผ่านเกณฑ์ ve teˇ moˍ naˉ le ยื่นอุทธรณ์ tuˬ awˬ yanˇ maˇ peꞈ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน ลงทะเบียน leh le maˇ hpanˍ laˇ ve teˇ moˍ, maˇ hpanˍ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ hui ข้อมูล yaꞈ ve tawˇ pa te k'o yaˇ cawˬ kaꞈ maˇ keu aˉ nawˇ ve chi teˇ moˍ law k'o maˇ g'a mehˍ, ข้อมูล gu ve teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Chaw nawˬ ลงทะเบียน leh le ไม่ผ่านเกณฑ์ k'oˆ laˇ ve naˉ le nawˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a ve k'oˆ ve loˍ naˉ le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ yanˇ le le shu teh taˍ ve geh a ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ maˇ g'a ve chi hk'e teˇ hpaˍ law k'o, ธนาคาร le chi ngaˇ ha pa g'uˇ suhˍ haˆ ca ยื่นอุทธรณ์ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ ha pa awˬ yanˇ chi teˇ ha pa ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ le. Shawˉ teˇ ha pa law k'o hoˆ ve yoˬ ceˇ le ยื่นอุทธรณ์ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve chaw kaꞈ le 12 laˬ g'aˇ hk'e g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yuˇ loꞈ htaw leh chi teˇ hkui k'aˇ ve kaꞈ teˇ laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ceˇ. Hk'e te leh ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ ve kaꞈ teˇ laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ heꞈ ve teˇ moˍ law k'o ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a ca k'awꞈ ยืนยันตัวตน ve yoˬ le. กรุงไทย ออมสิน ธ.ก.ส. chi shehˆ kaꞈ nawˬ hui g'a caˉ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ข้อมูลไม่ครบไม่สมบูรณ์ k'oˆ a ve teˇ moˍ law k'o teꞈ chiˉ te maˇ g'a-o law. Awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ รัฐบาล k'awꞈ hpaw leh k'awꞈ gu tcuh laˇ htaˇ maˇ heˆ law k'o chi teˇ hkui maˇ hpehꞈ-o mehˍ. Hk'e te leh awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน ve kaꞈ maˇ cawˬ. Laiˉ g'aˇ law k'o hk'a dehꞈ maˇ na cehˬ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw le, shu awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw ve k'oˆ dawˇ ve naˉ อุทธรณ์ ve aꞈ le, maˇ heˆ mehˍ le. อุทธรณ์ ve teˇ moˍ chi ไม่ผ่านเกณฑ์ ve teˇ moˍ naˉ le, g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ hpanˍ laˇ ve teˇ moˍ htaꞈ k'oˆ ve law mehˍ le, ยื่นอุทธรณ์ ve. Hk'e k'o chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo g'a pa caˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ g'aˇ le le geh awˬ g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh 3 ha pa maˇ chi ha pa 26 nyi hk'awꞈ nawˉ htaˇ ยืนยันตัวตน hpanˍ taˍ ve teˇ moˍ law k'o, 5 ha pa ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ law-a mehˍ le. Oˇ htaˇ leh taˍ pa caˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui 4 ha pa awˬ pon kaꞈ g'a ve naˉ, hk'e k'o 600 baꞈ hpfuhˇ nawˬ hui mawˇ pa caˇ k'ai g'a ve le. Hpu haꞈ shaˉ ve hk'e le yoˬ le. ยืนยันตัวตน awˬ hk'awꞈ nawˉ hpanˍ ve teˇ moˍ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le, g'a caˇ-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve ha lehˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui g'a caˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hk'a suhˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ g'a piˇ le. Sa taˇ teˇ hpaˍ paˉ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ na g'a maˇ na cehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ na laˇ hpehꞈ-aˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le yaꞈ nyi chaw วันศุกร์ประเสริฐ k'oˆ ve le ngaˬ hui bon hpawˇ naˉ le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpawˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ le a shaꞈ leh ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ leh ve awˬ nyi k'oˆ ve naˉ le วันศุกร์ประเสริฐ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ hpawˇ law k'o le chaw suh kuiˬ tuˍ hpfuh teˇ hpaˍ ca gu piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, suhˉ awˬ suhˉ nyi law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve tehꞈ le ngaˬ hui bon yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ วันอีสเตอร์ k'oˆ ve naˉ le วันอีสเตอร์ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi วันศุกร์ประเสริฐ k'oˆ ve le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo le chi hk'e cawˬ ve yoˬ le. Bon hpawˇ ve mehˍ le chaw le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ Facebook hpawˇ keu-a ve kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le kaꞈ g'aꞈ mi leh shu aꞈ maˇ te chehˇ ve kaꞈ le ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ te lawꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw haw naˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ lawˬ le. Htaiˇ hkawˇ law k'o โรคลมแดด k'oˆ ve naˉ le. Le oˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ jaˇ lawˬ mehˍ le. Heat stroke k'oˆ ve le. ถ้าบริษัทเอาชื่อเราไปใช้ เราต้องทำยังไง ceˇ. Nawˬ a hkawnˍ maˇ piˇ piˇ te leh yawˇ yuˬ yehˇ law k'o nawˬ taˍ hpehꞈ ve le. Nawˬ taˍ hpehꞈ ve mehˍ. สถิติ mehˍ chi teˇ hkui shu aꞈ บัญชี hpaw piˇ ve maˇ k'oˆ le, เบอร์โทรศัพท์ hpaw piˇ ve chi teˇ hpaˍ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve law mehˍ. บัญชีม้า k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo taˍ nyuꞈ cyber teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ le. Shu aꞈ บัญชี hpaw leh yehˇ tcuh ve naˉ, nawˬ ve awˬ meh te leh shu aꞈ บัญชี hpaw piˇ ve, nawˬ ve awˬ meh te leh le ซิมโทรศัพท์ เบอร์ hpaw piˇ ve chi teˇ hpaˍ shu g'aꞈ chaꞈ chehˇ ve law mehˍ le. G'aꞈ chaꞈ chehˇ ve law taˍ nyuꞈ cyber yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ muiˉ kaꞈ muiˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu-a k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ สถิติ mehˍ. Ngaˬ hui meh aiˉ hpawˇ lo kaꞈ aˬ miˍ maˇ tuˉ kaꞈ chehˇ maˇ g'a-o, chehˇ maˇ g'a-o ceˇ haw jaˇ ve laˇ. Eˬ le chi teˇ hkui โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ sheˍ mehˍ, aˬ miˍ teˇ hkui htaˇ haꞈ laˇ le. Chi teˇ hkui สตางค์ tcuhˉ paˉ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ haꞈ k'aˉ jaˇ ceˇ, nawˬ ve iˉ shiˍ hku aˬ miˍ toꞈ poˬ ceˇ le. Yoˬ le, aˬ miˍ toꞈ poˬ mehˍ. A nyi hk'awꞈ iˉ shiˍ cehˬ te-a ve, taˇ hkui taˇ hkui meh meuˇ na kaꞈ le, iˉ kaˆ kaꞈ taˆ pfuhˍ ve mehˍ. Hk'e taw taw hkui-a ve le k'oˆ k'o le, miˬ k'oˍ duˇ iˉ shiˍ te-a ve hk'a cawˇ-e awˬ g'aˇ peuˬ ve yoˬ le. Hpu kaꞈ hk'a cawˇ-e peuˬ ve yoˬ. Te a laˬ-oˬ le, yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ toꞈ keu poˬ law le, a nyi htaˇ ca nyi leh nyi ma kaꞈ hk'a loꞈ-e yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, สตางค์ piˇ laˇ gaˇ ve law k'o, chi teˇ hkui piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve สตางค์ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh yuˬ cuˬ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na nyi tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve maˇ k'oˆ le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ piˇ laˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ le, chi teˇ hkui piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hello. K'awꞈ haꞈ piˇ k'o, maˇ k'awꞈ, oˇ ve maˇ k'awꞈ te la le. A lo, teˇ pawˆ lehˬ Htu Liꞈ awˬ yanˇ gaˬ law mehˍ le. A lo, Htu Liꞈ suhˍ kaꞈ dawˇ meuꞈ caꞈ. Yaꞈ nyi shu awˬ ha keu a ve mawˬ leh ngaˬ kaꞈ chehˇ tawˆ a nyi ve le. Oˬ, Htu Liꞈ kaꞈ caˇ yaˇ gaˬ law mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ yaꞈ hk'aˇ caˇ jaˇ k'o maˇ daꞈ ceˇ, chawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e te leh Htu Liꞈ chi kaꞈ haw ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, cawˇ laiꞈ caˆ le, caˇ hpehꞈ awˬ, yaꞈ hk'aˇ cawˇ laiꞈ caˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve caˇ puˍ caˇ leuˉ law k'o venˇbaˆ k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ e shawˍ caˆ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, chi teˇ hkui โทรศัพท์ te loꞈ la leh na nyi daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ tehꞈ tehꞈ law k'o, hk'e taw taw yeunˇ hkanˍ leh kanˉ taˇ te mehˍ le. Maˇ nawˇ maˇ hteh te leh mvuhˇ e la ve mehˍ. Nawˬ hui hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ nawˉ hk'aw meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi le, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh โรคลมแดด hpehꞈ leh mvuhˇ e ve ceˇ le. Hk'e k'o, hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ ceuˬ law k'o mvuhˇ hk'aw shaˉ kaꞈ maˇ daꞈ le, mvuhˇ haw shaˉ kaꞈ maˇ daꞈ. Ngaˬ hui shaˉ g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui aˉ hk'aw le yehˬ miˉ hk'a dehꞈ hoˆ chehˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le, shu aꞈ kehˉ kaꞈ naˬ jaˇ ve chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o, awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Naˍ laˇ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'e ve chaw maˇ k'e gaˇ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ chaw a shu kaꞈ maˇ k'e gaˇ ve law k'oˆ ma, maˇ te le k'oˆ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ ti chaw chaw maˇ jaˇ. Hk'aˬ paˇ chi paˇ awˬ nyi peu a kaꞈ chaw naˬ ve teˇ teˇ te k'o le, nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ law mehˍ le. Nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ law mehˍ. Le chaw naˬ ve teˇ mawˬ law k'o le, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ maˇ g'a k'e tuˬ awˬ pon naˉ le, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hkehˉ ca kuiˬ awˬ te awˬ k'e k'awꞈ la ve yoˬ le. Hkehˉ ca kuiˬ awˬ te awˬ le, hkehˉ ca kuiˬ awˬ te awˬ k'e leh k'awꞈ la ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ ngaˬ Facebook hpawˇ hpehˇ tawˆ ve g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Ngaˬ ve heh aˬ miˍ toꞈ ve, suhˍ miˬ aˬ miˍ toꞈ ve le. A loˬ, nyi ma kaꞈ luˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ te aˉ g'a le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, te aˉ laˬ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ tcuhˉ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Online hpawˇ maꞈ tehˬ te ve chi teˇ hpaˍ, awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ yehˇ law mehˍ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le. Teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ keu g'a ve, yaꞈ hk'aˇ shehˆ pawˆ pawˆ keu k'o, shu peuˬ la ve awˬ leh meuˇ law k'o, taꞈ nyuꞈ kaꞈ k'awꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw g'awˆ keu sheˍ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ nyi tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, le aˬ ma te le k'oˆ k'o, shu jeˬ laˇ leh te ve k'oˆ naˉ le, shu jeˬ laˇ leh te ve k'oˆ ve le, awˬ leh meuˇ law k'o, maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo g'a ca liꞈ guiˇ leh hpu kaꞈ shu leh le jeˬ kaꞈ cha ve, awˬ leh meuˇ law k'o, shu mawˇ k'awꞈ hk'awˇ shu aꞈ k'awꞈ heˍ caˇ law k'o, htawnˍ hk'aw g'a chehˇ heˍ ve mehˍ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Luˬ ve seˆ ve maˇ hpfuhˇ tcuh gaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le aꞈ kaꞈ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui na nyi tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o, na nyi daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Saˍ taˇ kaꞈ poˬ sheˍ-oˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ. Chi teˇ tcuhˉ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma awˬ lawn teˇ tawˆ la ve k'oˆ ma saˍ taˇ kaꞈ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e chehˇ le naˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ leh a. Nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ leh a. Ngaˬ hui meh aiˉ hpawˇ lo kaꞈ aˬ miˍ maˇ tuˉ kaꞈ chehˇ maˇ g'a-oˬ laˇ, saˍ laꞈ ma-oˬ. Aꞈ kaꞈ aˬ miˍ maˇ tuˉ kaꞈ chehˇ maˇ g'a la yoˬ, saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Le สวัสดีค่ะ ceˇ, สวัสดีค่ะ le teˇ g'aˇ le le. Na nyi tuˬ cawˬ ve k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 621 g'aˇ taˆ la lawˬ le. Awˬ viˉ ma na tehˉ จันดี ca heh maˇ k'oˆ le, วีวี มินิวัน le, ยางเล่าเอ๋อ ภูมิสิทธิ์ นาแจ๋ นพดล le, นาหวะ วีโว่ le, ณัฐพงษ์ le, รัตนา le, ยา ซานามี laˇ, ซานามี kaꞈ le awˬ bon jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Hk'e k'o, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ 1100 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Suhˉ awˬ lawn k'o, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaˬ-oˬ le. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi peuˬ aˉ k'o, suhˉ nyi k'awꞈ gaˬ-oˬ. Suhˉ nyi peuˬ aˉ leh suhˉ peuˬ teˇ nyi nyiˇ nyi shehˆ nyi kanˉ k'awꞈ te aˉ awˇ nyi ngaˇ nyi k'o, kanˉ jehˇ k'ai-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, kanˉ jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ. TLCC kaꞈ le moˉ awˬ mehˇ shawˍ hpawˇ bon paiˇ lonˉ te chehˇ lawˬ le. A lo vuiˇ jaˇ leh k'e maˇ gaˬ-oˬ le TLCC awˬ moˍ geh awˬ vuiˇ jaˇ le moˉ awˬ mehˇ shawˍ k'o จังหวัดตาก hpawˇ yoˬ le moˉ bon paiˇ lonˉ te k'ai chehˇ lawˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui le mvuhˇ hk'aw nyuˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw chaw ก็รอบปีใหม่ htaˇ maˇ ca guiˇ la ve aꞈ kaꞈ hkiˉ ve ceˇ awˬ lawn k'o dawˇ law ve awˬ ก็รอบปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ htaˇ k'o chaw ca guiˇ la maˇ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ a ve ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ lonˉ laˬ laˇ k'o, mvuhˇ haw shaˉ gawˬ e hk'e yoˬ hehˉ le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yawˬ ma behˬ hoˆ a ve kaꞈ mehˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon hk'a dehꞈ lawꞈ le, bon hk'a dehꞈ lawꞈ le. G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le bon hk'a dehꞈ lawꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ. Laiˉ g'aˇ shawˉ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ ceˇ, ceˇ haiˇ ceˇ maˬ meh hawˉ shawˉ chaw ha pa suhˉ k'awˇ nyi gaˬ la k'oˆ mawˬ le. Lawˬ nyi a ve teˇ yoˬ le ha pa suhˉ k'awˇ nyi gaˬ la hk'e k'oˆ mawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.